Hello, nyob zoo, nyob zoo txhua leej txhua tus na. Kuv kuv pom ib co qhov kwv tij tias nej sij hais txog Ci na yom, ces nej hais tias Ci tau tus loj lawm ces Ci yuav zoo siab heev na yom. Kuv hais rau peb cov no txiv tsev thiab cov txiv neej uas nej sij thuam thuam poj niam na yom. Kuv yuav los hais rau nej txhua leej txhua tus tias poj niam thiab txiv neej los yeej xav ib yam nkaus xwb na yom. Yog koj yuav poj niam lawm no ces koj yeej xaiv kom tus zoo nkauj thiab tus loj siab ntshua zoo nkauj koj thiaj xav yuav thiab, thiaj li yuav pab tau koj thiab koj pw nrog nws los thiaj li yuav muaj heev na yom. Tab sis peb cov niam tsev los peb cov me ntxhais me tub me ntxhais xaiv txij xaiv nkawm los peb yeej xav xaiv kom tus zoo nkauj, tus zoo nraug loj siab thiab es thiaj li phim peb thiab na yom. Thiab ib nws thiaj li phim peb, ho ob los koj ua dab tsi los nws thiaj li pab tau koj thiab, qhov sib qhov hnyav los nws thiaj li pab tau. Ho txawm hais txog ntawm qhov nplua nuj thiab pluag los yog kuv pom ib co niam tsev Hmoob Meskas, nej kuj cem cem Ci thiab hais Ci kawg nkaus li thiab yom. Tab sis mas kuv yuav hais li qhov kuv pom zoo thiab qhov kuv nyiam na yom. Kuv ces kuv tsis xaiv tus neeg nplua nuj, kuv tsis xaiv tus neeg txom nyem na yom. Kuv xaiv tus uas kuv yuav tau thiab kuv hlub tau xwb no na yom. Txawm hais tias nws ib nyuag txom nyem zog, nws nyob toj siab zog los yog nws ua lub neej npab nauj zog no los yog hais tias nws yog koj txoj sia thiab yog tus koj xaiv lawm no ces yeej nyob tau thiab ua tau thiab. Ho qhov ntawm hais tias ua neej sib tw no ces nyob ntawm txoj hmoo na, tej tug nws koj xav kom ua tau qhov zoo los ua tsis tau qhov zoo thiab na yom. Ua zoo npaum cas los luag tej yeej tsis pom yus zoo li thiab. No ces txoj kev xaiv thiab txoj kev ua zoo no ces zoo dua yeej yog qhov ua zoo ces yeej yog zoo dua na, tab sis kuj nyob ntawm nyias txoj hmoo thiab es muab pov rau txoj hmoo ris na yom. Ib txhia nej kuj hais tias Ci lub neej poob qab lawm ntev yuav los ua lub neej toj siab zom zeb tuav cos no, tab sis peb lub neej Hmoob ces txawm nyob qhov twg los xij, txawm hais tias Ci nyob Nplog teb los yog nyob Nyab Laj teb los yeej yuav tsum mus khwv, yeej yuav tsum mus khwv thiaj li yuav tau noj. Yog hais tias koj nyob nyob xwb es koj cia li tau noj no ces tsis lam muaj leej twg yuav pub koj noj dawb li. No ces peb ua neej nyob ces nyob qhov twg los yeej yuav tsum khwv ib yam nkaus thiaj li tau noj na. Leej twg los yeej yog ib tsob Hmoob yuav tsum mus hauv daim liaj daim teb thiaj li yuav tau noj. Yog hais tias koj muaj kev laj kev luam no ces koj yuav tsum muaj hlwb xav, koj lub hlwb yuav tsum loj yuav tsum dav thiaj li yuav muav tau kev laj kev luam na yom. Ces nej kuj txhob tuaj cem cem Ci lawm thiab na. Kuv xav tias peb Hmoob Nyab Laj khwv khwv los nyaj kuj muaj ib txhia kuj hlub hlub poj niam thiab yom. Ces khwv khwv thiaj li tau noj na, yog tias koj tsis khwv ces yeej tsis muaj leej twg yuav pub koj noj li thiab no na yom. Ces peb ua neej nyob ces peb yuav tsum khwv, yog tias tsis khwv ces yeej tsis lam muaj leej twg yuav pub tau koj noj li. No ces txawm nyob qhov twg, nyob teb chaws twg, nyob teb chaws Amelikas los yeej khwv kawg nkaus li, nej yeej khwv nruab hnub hmo ntuj. Txawm hais tias nej tsis mus khwv tom daim liaj daim teb los nej yeej mus ua ntaus ua dag ua zog tom tej company lauj, ua hauj lwm rau Amelikas lauj, ua hauj lwm rau, ib txhia ces kuj mus ua hauj lwm rau nom tswv lauj, ib txhia ces kuj mus ua hauj lwm rau Amelikas, nyob qhov twg los yeej ib yam. Ces nyob Nplog teb los yuav tsum mus ua Nplog zog ua Nplog qhev thiaj li tau nyiaj. Nyob teb chaws Nyab Laj yuav tsum mus ua Nyab Laj qhev Nyab Laj zog thiaj li tau nyiaj thiaj li tau noj tau haus. Nyob Amelikas teb los yuav tsum mus ua Amelikas qhev mus ua Amelikas txoj hauj lwm thiaj li yuav tau nyiaj no yom. Nyob qhov twg los peb yuav tsum khwv es thiaj li tau noj, tsis lam muaj leej twg yuav pub koj noj dawb noj do na yom. Ces peb txawm nyob lub teb chaws twg los peb yuav tsum siv zog khwv thiaj li tau noj. Yuav tsis yog hais tias Ci los yuav meej es yuav tsum yuav yog yuav los nyob dawb los pw noj pw haus xwb es thiaj yog los tau zoo. Txawm hais tias nyob teb chaws Nplog no los yeej yuav tsum khwv thiaj tau noj ib yam. Txawm hais tias Ci tsis yuav meej no los Ci yuav txiv teb chaws Nplog los Ci yeej yuav tsum mus ua teb ib yam nkaus li thiab yeej yuav tsum mus khwv tom daim liaj daim teb ib yam nkaus li thiab thiaj li yuav tau noj. Yog thaum nrog es Ntxhoo nyob no ces ho xav hais tias tsis tau khwv no los nrog Ntxhoo nyob los yeej khwv khwv kawg nkaus thiaj tau lub tsev niaj hnub nim no Ntxhoo nyob thiab no na yom. Tsis yog hais tias nyob nyob nws yuav muaj neeg tuaj ua rau koj nyob dawb los yog lwm tus yuav pub nyiaj rau koj noj dawb noj do na yom. Ces txawm nyob qhov twg los peb yeej yuav tau khwv thiaj li yuav tau noj na. Tsis yog hais tias koj yuav tos lwm tus yuav muab rau koj noj tas li na yom. Luag lwm tus luag muab rau koj los luag kuj tsuas yuav pab koj hlub koj, luag kuj tsuas muab rau koj qee zaus xwb, luag yuav tsis muab rau koj tag li. Txawm nyob qhov twg los xij no. na yom. Ces peb yeej yuav tsum tau khwv. Nyob Amelikas teb los kuv yeej pom cov niam tsev yog cov txiv tsev nyob rau sab Amelikas nej yeej khwv kawg nkaus li. Nej yeej khwv nruab hnub hmo ntuj mus cheb khib nyiab rau Amelikas los yog mus ua txhua yam hauj lwm rau Amelikas thiab. Ho txawm nyob Nyab Laj teb no los peb los yeej yuav tsum mus ua Nyab Laj qhev, ua Nyab Laj txoj hauj lwm peb thiaj li tau nyiaj. Nyiaj txiag tsis yog hais tias yuav lam nyob lam txawj txhawv es tib neeg yuav mus tau mus khaws dawb los noj. Nyiaj txiag yuav xav kom tau siv tau noj tau haus ces yeej yuav tsum khwv ua luag zog thiaj li yuav tau. Ho muaj tswv yim no ces ho mus ua lag ua luam los ua lag ua luam los kuj yuav yog mus khwv thiaj li yuav tau thiab no na yom. Yeej tsis muaj leej twg pub dawb rau yus li. No ces ua dab tsi no los nej kuj pom ib txhia, kuv kuj pom ib txhia nej kuj tuaj comment cem cem Ci los yog Hmoob Nyab Laj txom txom nyem thiab na yom. Peb Hmoob Nyab Laj peb yeej txom txom nyem kawg nkaus li na, peb yeej feem coob no ces peb yeej khwv tom liaj tom teb ntau dua xwb. Ho cov hluas nim no ces kuj muaj cov hloov pauv mus deb zuj zus lawm. Ho lub teb chaws nws kuj txawj vam meej tuaj lawm thiab ces txhua tsav txhua yam los nws kuj yuav hloov lawm thiab. Tab sis yuav yog yus lub zej lub zos, yus ib txwm yus poj koob yawm txwv los yog yus niam yus txiv xya yus los nyob pem toj siab no ces yus yeej yuav tsum raws yus niam yus txiv nyob pem toj siab. Yog tias koj ho xav hloov mus nyob nram nroog no los tom qab yus lub neej muaj lawm yus mam li hloov mus nyob nram nroog los tau, yeej tsis muaj leej twg yuav hais li cas rau yus li yom. Nyob teb chaws no ces nws yog ib lub teb chaws thaj yeeb, koj niam nyob ib hmos qw ib hmos ib hmos los tau, koj niam mus ib hnub ib hnub los tau, koj niam pw ib hnub ib hnub los ua li cas los tau nyob ntawm koj nyiam na yom. Ces nyob teb chaws no tias nws yog ib lub teb chaws uas nws thaj yeeb tshaj plaws rau peb Hmoob Nyab Laj na. Txawm tias koj nyob puag pem roob xwb los tau, koj txawm yuav mus ua dab tsi los tau, tsuas yog koj txhob ua yuam kev rau nom tswv los yog koj txhob ua luam txhaum cai xwb ces koj txawm yuav mus qab teb qaum teb los yeej tsis ua li cas. Ho nej ib txhia nej kuj xav los Nyab Laj teb ua si los yog nej ho xav mus qab teb qaum teb no ces nej kuj ho npaj los na yom. Nyob rau teb chaws no ces nws yog ib lub teb chaws thaj thaj yeeb rau peb Hmoob Nyab Laj los yog lwm haiv neeg txawv teb chaws los ua si los yeej thaj yeeb tshaj plaws li na.